Buat semua konten kreator dan editornya, tolong penggunaan sound effect pada tempatnya. Jangan semua video dikasih sound effect. Memang ini menurut Tapi lucu bang. Semua Sound effect itu lucu. Ada orang jalan. Ada orang duduk. Ya enggak, ya memang overuse tapi nggak yang segini. Emang ada yang ada? Nggak sampai yang segini. Ada orang nguap. Kan jadi lucu. Gua kalau pertama kali ingat, ya kalau nggak salah ya koreksi aja kalau pertama kali itu yang gini tuh yang, ya kan Itakimu kan? Bahkan ada orang gombal digituin. Bapak kamu presiden ya? Kok tahu? Kamu bisa jadi wapres?